Selam alejkum. Pišinen mange ako šaj samo komentari dali šungjovava šukar. Ka zamolinav tumen ko anav Allaheske, hem delinen o video, ka adžikera samo harička te khuven phralja, hem ka počmini inšallah e nasihate. Samo ako šaj jekh tumendar te pišinel mange dali šungjovava šukar. Ka adžikera inšallah samo panda harička. Hari tehnička problemija sebepi o internet. Ama elhamdulillah rešisalilo. Odoleske samo ako šaj te pišinen mange dali šungjovava fino ko live. Dali šaj samo pišinen amenge, dali šungjola šukar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. O hamdi zahvala pripadinel samo Allaheske subhanehu ve teala. Ana salavati hem selamija upral o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri časno porodica, ashabi, upral sa kola so pratinena akava dini dži o sudno dive, Allahumme amin. Najprvin te dav tumen islamsko selami, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Molinava Allahe subhanehu ve teala, o avdisutno postiba, ko avdisutno dive, Allah subhanehu ve teala te prifatinol le amendar amare ibadetija so keraja len. Allah subhanehu ve teala te prifatinol len amendar. Molina Allahe subhanehu ve teala akava posti te ovel amenge šefaatčija, amenge, a naprotiv amenge ko sudno dive. Ka družina amen, inšallah, nakratko, često šungjola, često isi asavko pučiba. Dobro. Soj tani cel e postibaskiri? Amen akana nalazinaja amen ko akava mubarek maseko. Mukhaja o hajba, hem o piba, taro sifiri dži ko iftari. Koja tani i cel taro akava postiba? Soske amen postinaja? Koja? Jekh taro odgovorija phenena, amen postinaja te bi osetinaja sar e phralenge okolenge so nane len ki Afrika pani te pijen, sar ola i žedna. Javer olendar ka odgovorinel, amen postinaja te bi osetinaja i bok e čorolengiri, okola so tane čorole, sar olengiri bok tani. Javer odgovorinena, amen postinaja te bi osetina amen e muslimanencar jekh, te dikha sar i, te cenina o blagodati, hem re te aver misliba. I glavno cel soske postinaja. O glavno sebepi soske tu cidea tu taro hajba hem piba hem strasti hem intimno odnos, cidea tu taro sifiri dži ko iftari. I glavno sebepi o amaro Allah subhanehu ve teala objasninela amenge ko Kur'an. Kote Allah subhanehu ve teala phenela: كتب عليكم الصيام. Propišimo tumenge o postiba. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sar so tano propišimo, sar so sine propišimo okolende angleder tumende. Soske? لعلكم تتقون. Ta bi bogobojazliva te oven. O sebepi te posteskoro tano takvaluko, mo phral hem mi phen. Tu postinea, te bi te dobine takva. So značinela takvaluko? So značinela takvaluko? Koga ka haljova so značinela takvaluko, ka dikha, subhanallah, soske onda amen postinaja. Takva ili takvaluko značinela te ikere tut ko sa odova so Allah subhanehu ve teala naredingja tuke, hem te cide tut taro sa odova so Allah subhanehu ve teala zabraningja tuke. Adava tano takvaluko. Takvaluko, akana te sporedina le e masek Ramazanea. Ko akava momenti, o Allah subhanehu ve teala, ko akava momenti, Allah subhanehu ve teala naredinela tuke te cide tut taro hajba, hem taro piba, hem taro intimno odnosi. Dali odova tuke zabranimo? Nane tuke zabranimo. Avrijal taro Ramazani, sminea te ha, palo iftari, sminea te ha, sminea te pije. Te ovel tut intimno odnos isto tano dozvolimo, ama dodeka postinea, Allah subhanehu ve teala zabraninela tuke. Tu sar postači, keda kerea veke o nijeti te postine, tu cidea tut taro sa akala bukja. Znači, hem taro hajba, hem taro piba, hem taro intimno odnosi, a tu cidea tut radi o Allahi subhanehu ve teala. Avela o iftari, hem tuke sa akala bukja so već tuke tane zabranime, o Allah subhanehu ve teala dozvolinela len tuke. Sar šaj te le jekh poruka? Ker to životo sar o Ramazani. Cide tut taro zabranime bukja. But mangea te ovel tut barvalipa, pa dikja ko harami te ave dži leste. Džaja ko komari. Džaja kerea nesave bukja, zabranimo bogatstvo, zabranime pare. Te bi ovea te ovel tut odova so tu sa so mangea. Ker to životo sar o Ramazani, sa so cidea tut taro hajba hem o piba. Dži o iftari, ama keda avela o iftari, tuke dozvolimo hajba hem o piba. Vallahi, keda ka khuve ko dženeti, ker sabri dži to meriba. Keda ova momenti, keda tu ka kere sabri dži to meriba, tu ko dženeti čorolo nane te ove. Tute ka ovel tut baro, baro, baro than ko dženeti. Doleske niked nane te poželine te bi ave sa ko harami barvalipa. Ka cide tut taro momentalno harami, te ovel tut barvalipa, ko harami, znači, ama ka dobine palo to meriba, znači, sa so kerea sabri taro sifiri dži ko iftari. Pa palo iftari tuke dozvolimo odova so tuke momentalno zabranimo. Vallahi, ko dova momenti ked ka kere sabri taro to bijandiba dži to meriba. Palo meriba adala bukja so tuke sine zabranime ki dunja sa ka dobine le. Ko momentalno nane tut barvalipa. Ko dženeti si tut barvalipa. Si tut palate hem khera. Tu so san iskušimo zinalukoja, ker sabri, ma ker odova so Allah subhanehu ve teala zabraningja tuke. Dži koga? Dži ked na avel tuke o meriba. Keda ka avel tuke, mo phral, o meriba, ko dženeti adžikerena tut hurul ain. Krupnooke hurije. So prethodno niked na šungjan lenge. Ni na dikhljan len. Adžikerena tut ko dženeti. Momentalno cide tut taro zinaluko. Dži koga? Sa so cidea tut taro hajba hem piba. Taro sifiri dži ko iftari. Kerea sabri, šaj tuke phare. Šaj avela kriza. Ama phenea na, ka izdržinav, ka avel o vakti iftareskoro hem me ka pijav hem ka hav pale. Ker sabri. Akaja dunjaja tani kratko. Ka avel o vakti e meribaskoro, ka uživine ko plodija kova so dela tu len o Allah subhanahu ve teala. Tu so san iskušimo pibaja, pije alkohol. Ker sabri hem cide tut taro dova. Dži koga te kere sabri, dži na avela tuke o meriba, mo phral. Keda ka avel tuke o meriba, ko dženeti ma bistre isi jekh len, jekh reka, taro vino so na opinela. Hem dikhaja deka sar so o hajbe hem o pibe amenge momentalno, dodeka postinaja, tane zabranime, ama dobinaja len keda avela amenge o vakti iftareskoro. Odola da bukja so ki dunjaja tuke zabranime, ka dobine panda pošuže bukja keda ka avel o vakti e meribaskoro. Ker to životo neka ovel to Ramazani. Akaja cel tano taro to posti, takvaluko, mo phral. Te le poruka taro to postiba. Te le poruka taro to postiba. Tu na cidea tu taro hajbe hem piba samo džabe. Sikavela tu o Allahi subhanahu ve teala deka to životo šaj te kere le sar o Ramazani. Hem o dive keda ka mere te ovel tuke bajrami. Ama ako na živinea asavko životo, sar okova kova so namerno phagela po posti, bizo te ovel le nesavi prepreka, opravdano šerijatsko pričina, phagela piro posti. Phenela o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Ka ovel obesimo, dikhlja o pejgamberi alejhi salatu ve selam ko miradži, dikhlja manuš obesimo taro pre, a o muj leskoro tele. Taro piro muj gnoj mukhela. Pučela: Ja Resulallah, koj akava manuš? Pučela o Resul alejhi salatu ve selam: Koj akava manuš? Phengja: Akava tano kova so namerno ruminela po posti. Ako tu namerno ko to životo kerea jekh buti so Allahi zabraningja tuke, onda isi tu kazna taro Allahi subhanahu ve teala. Namerno na kldinea namazi, ma selekekum fi sekar, so angja tumen ko džehenemi? Kalu lem neku minel musallin, ka vakerena: Sem sine taro odola so namazi kerena. Namerno li kerea jekh buti, očekujni kazna da lakiri, sar so namerno ako phagja to posti. To životo tano Ramazani. Jekh puti ko berš o Allahi podsetinela tut, sar, mo phral, mi phen, valen to životo. Doleske akava Ramazani tani poruka hem pouka. Jekh puti ko berš te osvestine tut. Ko momentalno o hajbe hem o piba amenge zabranimo. Dali večno amenge zabranimo? Ne, amenge večno zabranimo. Ka kera sabri, ka izdržina. Amare naja ka stegina, ama ka avel o vakti akšameskoro. Ka avel o vakti iftareskoro. Ka avel. Hem keda ka avel o vakti iftareskoro, pale ka irana amen ko hajbe hem ko piba. Ker sabri ki dunjaja. Ko dženeti ka ove najbarvalo. Doleske ma dža te dikhe harami barvalipa. Ma phir palo džuvlja so tuke nedozvolime. Ko dženeti adžikeren tu hurije. But pošuže nego dunjalučka romnja. Osven i romni so ka merel sar pobožno, hem so ka ovel pošuži nego hurije. Ka ovel i kraljica e hurijengiri. Ko sian iskušimo alkoholea, ma per ko alkohol. Stegin te vasta sar so steginea len dži ko iftari te avel. Soske? Ka avel o vakti jekh dive to životo ka nakhel, ama večno tari len e dženeteskiri, koja so tani i reka, i len taro vino ka pije, vino so na opinela tut. O životo tlo tano Ramazani. Ma hovavgjov. Amen, phenela amenge o pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, amaro životo ki dunja tano maškar 60 te 70 berš. Kobor ka živine poviše? 70, 100. Ka živine. Palo dova so? 100 beršenge mange te muke jekh večno, so nae krajo. Kova so stalno amen akana jekh hajba. Prvo puti ked probina le, subhanallah, baro uživiba. Ama o dujto puti keda ka probine odova hajba, problemi, nane isto ukus. Palo o trito, o štarto puti, našavgjola i slast taro hajba. Allah subhanehu ve teala phenela amenge o dženecka hajba. kova puti te probine len, ka osetine sar prvo puti te probine len. I slast isto ka ačhol tu sar te phene prvo puti probine len, odoleske niked nane te dosadingel tuke ko dženeti. Sekoja jekh šuži buti sar te phene prvo puti probinea la, ako tu već probinea la but puti. To životo tano kratko. Le pouka, subhanallah, taro kola so sovge ki pećina Ashabul Kehf. Ka pučle len: كم لبثتم؟ قالوا: يوما أو بعض يوم. Phenle: Sovgjem dive ili ekvaš taro dive. A ola kobor sovge? مائة عام ثم ازدادوا تسعا. 100 berš pa enja, 109 berš. Ačhile ki pećina. A dikhilo pe lenge: يوما أو بعض يوم. Dive ili ekvaš, ili jekh delo taro dive. Dobro. Kova ka len e najbarvale, e manuše kova so najveke uživingja ko dunjaluko, em ka čhiven le samo jekh trenutko ko džehenemi, ka bistrel sa, sa, sa dova, ka bistrel sa o dunjalučko uživiba so sine le, pa kana ka pučen le, keda ka pučen le, dali dikhljan nesavo uživibe ki dunjaja, so ka phenel? Na, nikad na uživingjum. Samo jekh momenti ko džehenemi. Em kana ka len okova so sine najveke iskušimo, najčorolo, so niked na uživingja ki dunja, em ka čhiven le samo jekh trenutko ko dženeti, em ka pučen le: Dali dikhljan nese muka? Ka phenel: Na. Ka phenel: Na. Nikad na osetingjum nisavi muka. Nikad na osetingjum nisavo pharipa. Nikad. Doleske, mo phral, mi phen, ki dunjaja sian kratko, me hem tu. Akava na vakerava sar bajka, sine peske, em gotovo, završingja. Akava i tano te le pouka. Terno sian, terno sian, vallahi o phuripa nane dur. Sem sine tikne, ked barilem. Pa kana ka o phuripe ka avel, na pučel tu dali tu mange ili na. Doleske, čim postine o Ramazani, elhamdulillah. Džan deka akaja tuke poruka. Postine te bi ovea takvalija. Te bi dobine takvaluko. A takvaluko tano te izvršine sa so Allah subhanahu ve teala naredinela tuke, em te cide tu taro sa so Allah subhanahu ve teala zabraninela tuke. I takvaluko tano motori, mo phral. Phenela o pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Et-takva hahuna, et-takva hahuna." Em sikavgja ko piro kolin. O takvaluko tano ko kolin. Doleske, o takvaluko tano jekh but bari buti. Allah subhanahu ve teala ko but ajeta phenela amenge: "Leallekum tettekun." Ama Allah subhanahu ve teala vakerela amenge ko aver ajeti: "Ve men jettekillahe jehdi kalbeh." Mangea te ove uputimo. Pučea tu soske me našti te ustrajnav ko Allaheskoro drumo. Soske počinava namazi, mukhava. Soske kerava jekh buti pa našti ovava istrajno ko Allaheskoro drumo. Pučlan tu but puti, neli? Odgovor tano: na ikerea tut ko dova so Allah naredingja tuke, na cidea tut taro dova so Allah zabraningja tuke. Soske Allah subhanahu ve teala phenela: "Men jettekillahe jehdi kalbeh." A kas isi takvaluko, koj darala taro Allahi subhanahu ve teala, o Allah uputinela leskoro vilo. Ako to vilo tano uputimo, sar so phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: "Inne fi džesedi mudgaten." Čačipaske, ko srce, ko telo isi jekh organi. "Iza salaha, salaha džesedu kullu." Kada ov tano sasto, sasto tano celo telo. A koga ov tano nasvalo, fesede džesede kullu. Celo leskoro telo tano nasvalo. Ela ve hije kalb. A odova tano srce. O srce tano motori. Ko srce tano nijeti. Sar so phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O nijeti tani buti kalbeskiri. O srce tano to motori. A mangea to motori te ovel ispravno, mora te ovel tu takva. Mora te dara taro Allah subhanehu ve teala. Ama kava termini te dara taro Allah, nane sar so hafullah. Tuku Allah na phenela hafullah, tuku phenela tekullah, ittekullah. Adava značinela, iker tuke sa so Allah naredingja tuke, hem cide tut taro sa so Allah subhanehu ve teala zabraningja tuke. I poruka e Ramazaneskiri tani akaja. Deka sar so sian tu mokno te izdržine dži ko iftari. A ma te phage Allaheskere granice. To jest, ma te haje, ma te pije. Tu mo phral šaj garavindoje, hem te haje, hem te pije. Niko na dikhela tu. Niko na šunela tu. Lea, ka pije tuke, ka ha tu, ka iklove, ko narodo ka phene: Si tu posti? Ko narodo isi tu, ko Allahi nane tu. E tu sar sian svesno akaleske. Elhamdulillah, sian svesno akaleske. Hem izdržinea, dali pharipa, dali buti, dali odova dive akošljan te šefea ili na akošljan tut. Dali odova dive sine tuke phari ili na ine, ama tu izdržinea dži ko iftari. Sar so izdržinea dži ko iftari, hem džanea deka palo iftari ka avel tuke pale hajbe hem piba. Ov ubedimo deka ako ikergjan tuke Allaheskere granice, kergjan sa so Allah subhanehu ve teala naredingja tuke, cidingjan tut taro sa so Allah subhanehu ve teala zabraningja tuke, džan mo phral palo tiro meribe ka uživine. Palo tiro meribe ka uživine. O meribe ka ovel tuke bajrami. Ama mo phral, akava tano samo ako nakhavea to životo ko odova so Allah subhanehu ve teala naredingja tuke. Akava tano odova so Allah i poruka e Ramazaneske. Sar so šaj te izdržine dži ko iftari, šaj te izdržine dži ko meriba da. Te kere ibadete Allaheske subhanehu ve teala. Ka avel perioda ko to životo kote so ka ovel tuke pharo but, setin tu koga sian sine postimalo. Sar so tu steginea ine te vasta te avel o iftari, ka stegine te vasta keda ka avel tuke o meriba. Ama džanea deka ked ka avel tuke o meriba, inne va'de rabbikum hak, o obećanje taro tumaro Gospodari tano čačipa. Inna Allahe la tuhliful mi'ad. O Allahi po obećanje na ruminela. O Allahi ako tuke nešto obećingja, mo phral, obećimo i tuke. Hem ka del pe tuke. Soske o Allah na phagela po obećanje. Ama me hem tu manuša, so niked, auzu billah, hem na smina nikas te sporedina amare Gospodare. Odoleske akava i tano. O adava so Allah subhanehu ve teala, taro leskoro fadileti, taro leskoro šukaripa nudinela amenge. Ker to životo Ramadan, te bi to meribe ovela bajrami, inšallah. Iker tu ka odova sa so Allah propišingja tuke. Mi phen. Bešea bizo hajba, bizo piba. Pa zamislin, izdržinea sa, gotvinea, hajba uzi tute, avela iftari. Ema džanea palo iftari ka ha. So sprečinela tu onda te čhe tuke odoja šamija, ama džanea deka ko dženeti ka dobine večno šužipa. Ker akana nijeti. Akava Ramazani, akava dive. Odlučin tu ko anav Allaheske subhanehu ve teala te phande tu šamija. Hem deka samo meribaja ka ikalen tu tari šamija. Hem ka ove pošuži nego hurije so tane ko dženeti. Ka ove i kraljica lengiri. Ki dunjaja ka arakhe to šužipa, ko dženeti ka ove kraljica. Ker to životo Ramadan. Akaja tani i poruka e Ramazaneskiri. Soske amen postinaja? O Allahi sikavela korkori amenge. O Allah phenela hem, o znaki Allaheskere isi hem ki tumende, ve enfusikum, tumende korkori isi tumen znaki Allaheskere. Znaki ki smisla te dikhen poruke taro Allahi so bičhalela amenge. Korkori amende mukhlja amen poruka, korkori amenge. Šaj izdržinaja dži ko iftari, šaj izdržinaja hem dži ko meriba, inšallah. O posti tano te steknine tu doverbaja deka niko našti ovela pozoralo korkori tutar, ni to nefsi. To nefsi, to nefsi korkore bokhalipaja, e trošalipaja sikavea leske leskoro than. Ama dali o nefsi tano pojako tutar pa te terinel tu te ha hem te pije? Dali tano pojako tutar o nefsi? Iako tu džaja ki džamija jekh namazi, kldinea jekh namazi, duj namazija, ili džaja džuma. Ama pale ked akana akava masek, o postiba, dali terinela tu to nefsi, pa karav tu, ha, niko na dikhela tu. Phenea leske, hadži dikhela ma Allah subhanehu ve teala. Tu pobedinea te nefse dži ko iftari. Sar so šaj pobedinea te nefse korkori dži ko iftari, vallahi, šaj pobedinea te nefse dži ko meriba. So sprečinela tu? Allah sikavela tuke Ramazanea, mo phral, kaj tu sian but, but posposobno nego so šejtani čhela tuke ko šero. Tu našti kere odova. Tu našti ovea šukar muslimani. Tu našti kerea pandž vakti namazi. Tu akuljan muslimani, mora te cepine tu tari dunja, elhamdulillah. Akala tane samo vesvese taro šejtani. Akala i misle taro šejtani so čhela tuke ko šero. Pa cide tu lendar. O Allah sikavela tuke Ramazane deka tu sian pojako nego korkori tu. Tu sian pojako taro to nefsi. Tu sian but pojako taro te srastija. Srast tano hem hajbe. Neko dikhea le, phenela anglo Ramazani, me našti bizo hajbe. Ama ked avela o hajbe, ked avela o Ramazani, bohačola bizo hajbe dži iftari. Znači, ov tano but pojako nego pi srast e hajbaskiri. Neko isi le srast, našti izdržinela ko dive ma te tharel cigara. Srasti leske odova. Ama dikhea ked avela o Ramazani, dži ko iftari, izdržinela bi cigarakoro. But tano pojako taro po srasti. Pa Allah bičhalela tuke poruka deka tu sian but pojako nego te srastija, mo phral. Ma te hovavel to šejtani palo o džajbe e Ramazaneskoro, te phenel tuke kaj tu sian slabo. Inne kejdu šejtani kane daifa. I vojska e šejtaneskiri tani slabo. A me hem tu, me hem tu siem but pozorale nego amen korko, nego amaro nefsi. But siem pozorale taro amaro nefsi. Iako Allah subhanahu ko Kurani: "Ve hulikal insanu daifa." Stvoringjem manuše slabo. Ama amen siem but pojako nego amaro nefsi. Amen siem slabo so vlijajnela amenge i situacija. Sar so phenela Allah subhanahu ve teala: "Ve iza messehul hajru menua." Ked astarela le šukaripe, radujnela pe. "Ve iza messehu šerru džezua." Ked astarela le bilačhipa, tužno ovela. Doleske siem slabo. But siem vlijatelna ki okolina so isi amen. Ako širingja pe neso šužo haberi, tu sian radosno. Ked ka širinol pe neso bilačho haberi, tu sian tužno. Ama kava i tano manuš, doleske tano slabo, soske vlijajnela i okolina okolu leste so živinela. Ako družinea tu vernikoncar, to imani upre, tamam počinea te družine tut okolenca so na praktikujnen o dini, kola so non stop tane okupirime dunjaja, dive palo dive tu da navikninea tut ko odova sistemi. Doleske siem slabo, ama taro to nefsi tu sian but pozoralo. Samo so valjanela, te ove svesno deka tu sian but pozoralo taro to nefsi. E Allah mukhela tuke poruka akale ajetestar. Akava bogobojazlivost ili dar taro Allahi, tano samo te ikere o granica Allahesere subhanahu ve teala. A čim ikere o granica Allaheskere subhanahu ve teala, em čim na nakhave o granica Allaheskere, o granica ki smisla izvršine odova so Allah naredinela tuke, em cidea tut taro odova so Allah zabraninela tuke, da tu sian ko sigurno. Ka kere sabri. Ka avel odova dive ili ekvaš taro dive. Ka nakhel to dživdipa. I nagrada i večno. Pa ma te ova amen taro kola so večnoske, bašo prolazno ka bikna o večno. Amaro primeri akana ko Ramazan, džanena li sar? Eke veke. Ekvaš taro Ramazan nakhla. Valjani te ušta taro sojbe. Ma te ola amaro primeri, džanena savo? Sine jekhe manuša arakhla jekh but vredno nešto, em gelo ko jekh kraljo, em phengja leske: Šun, akava tano nešto but purano em but vredno. Phenela, vikingja pe manušen, phenela: Ja, akava i tano nešto so tano e akale carštinakoro, em tano but vredno, but purano. E o kraljo phenela leske: Šun, ka kere jekh dogovor. Ako manglan ki cena akaleske, me ka mukhav tut te khuve ko me riznice, te vakerav ki mi soba kote so sa mo barvalipa. Em dava tut jekh sahati vreme. Le taro barvalipa so tu mangea ki odeja vrekja. Palo jekh sahati, o čuvari avena, cidena tut tari soba em lakere udara phanlona. Prifatine? Prifatinav. Khuvela o manuš ki soba, dikhela zlato, srebro, dijamantija, ništo so porano ko po životo na dikhlja. Dikhela ki strana, so akava, celo životo tele ki phuv sovgja. Tarek puti dikhela kreveti. O kreveti tano but kovlo. Phenela: Ašti dikha hari, so akava, baši so služinela. Bešli upri leste, pružingja pe vas, pružingja pe. Astargja le o sojba, tarek puti uštarena le o čuvari em phenena leske: Ajde, to sati nakhla. Ama na lelum ništo, to sati nakhla. Iklo, odova sine o dogovor e care. Palo akava sati ako lela nešto, onda čore. Em iklilo. Em na lela ništo. A sine li mogućnost te ovel o najbarvalo. Me em tu siem, momentalno nalazinaja amen ki riznica, ki soba e barvalipaskiri taro najbarvalo Allahi subhanahu ve teala. Dova tano ko masek Ramadan. Pa ma te ova amen da sar kova manuš te čhija amen ko kreveti, hem hari te odmorina amen, a dži okoja teravija, a dži ko javer, dži okova dive, a čo ka čitinav o Kurani tajsa, a či na javer dive, em te astarela amen o sojbe, em keda ka ušta taro sojbe veke Bajrami. Em odo udara phanlile Ramazaneskere. Em odeja šansa geli. A javer Ramazani, Allahu alem dali ka dživdina. Amen siem ko akava Ramazani, ki akaja riznica, ko akava barvalipa. Ako na iskoristinaja le, onda kova sar odova manuš. A me sum sigurno kaj hem tu da na mangea te ove taro akava manuš. Sar akava manuš na mangea te ove. Ako na mangea te ove sar akava manuš, ko prvo pogled so phenea leske? Delino? Glupako. Na džanela so te kerel. Ama ma te ova amen sar leste. Siem ko najbarvalo masek. Najbarvalo. Allahi mukhela po rahmeti. Baši tuke phravgja udara e nebeskakere. Phanle udara e džehenemeskere. Sebepi tlo, tu so sian ko akava masek. Phanle Allah e šejtanen. Te bi tu kerea polokh ibadeti. Odoleske sian ki akaja riznica, ko akava barvalipa akana momentalno. Avrijal taro Ramazani bukva taro Kurani, 10 sevapija. Ko masek Ramazani, 20 sevapija. O suneti i nagrada sar farzi. Akava i tano samo ko akava masek. So šaj te le taro šukaripa le, a ako zasovgjan, onda ma krivi nikas osven korkori tut. Sian ko akava masek, iskoristin le dži kraj. Dži kraj. Potrudin tut. Ma, mo phral, ma te ovel tuke akava masek sar javer masek. Korkori tu ked ka ovel Bajrami te phene: Valo morisalilo. Ama vredingja so morisalilo. Javer neka ovel tuke akava masek. Soske? Soske akava nane jekh masek. Akava nane svako masek. Akava i tano jekh puti ko berš. Phravgjon leskere udara, palo odova iklovea li taro akava masek, phandon leskere udara. Allahu alem, dali javer Ramazani ka dodžara. Phenela o pejgamberi alejhi salatu ve selam, kaj mule duj džene, jekh mulo ko džihad, markja pe ko Allaheskoro drom. Hem jekh mulo normalno meripa. Pa kova so mulo normalno meripa na khagja okole so sine ko džihad. Pa phengje leske: Resulallah, zar o džihad nane najvredno delo? Phengja: Oja, ama na khagja le sebepi so ov sine dživdo panda jekh berš, hem doživingja panda jekh Ramazani. Odoleske phenava tumenge kaj amen siem ko najbarvalo masek. Ki riznica taro najbarvalo kralj, o Allah subhanehu ve teala. Dengja amen 30 dive. Jekh masek. So šaj te phera ki amari torba taro šukaripa. Ama ako zasovgjem, ma te krivdina korkori amende. Odoleske akaja tani poruka e Ramazaneskiri. Ne samo te cide tut taro hajba hem piba. Te ovel sine agjaar, na bi ka phenel o pejgamberi alejhi salatu ve selam, koj na cidela pe taro navredlivo govor, taro košipa, ko Allahi nane le potreba te cidel pe taro hajba hem piba. Te ovel sine samo i cel te cide tut taro hajba hem piba, na bi ka ovel to Ramazani agjaar. Ko Ramazani tani jekh navika. Te počmine. Neli, amenge but pharo početak. Dok počmine nešto. Primer, mangea te kere kher, ama nane tut pare. Akana avela jekh phral, phenela tuke: Šun. Haj počmin o kher tu, me ka kinav tuke materijali, počmin tu. Nek ovel tut. Posle kirane mange. Nek ovel o temeli, nek ovel jekh zido, jekh stubo kerdo. Posle tu odova sa ka kere buti, ka sredine. Olesningja tuke 50% tari ti buti. Hem tu posle sar ka ovel tut buti, sar ka kere, ka uložine ko materijali, ama ne sar ka gradine to kher. O Ramazani tano odova so Allah Teala pomožinela amen te počmina ko Ramazani. Ta bi posle palo Ramazani, amen samo te nadoknadina odova so počmingjem ko masek Ramadan. Odova tano, odova so pomožinela amen Allah subhanehu ve teala ko akava masek. Ama odoleske akava masek, ili o masek Ramazaneskoro, tano jekh poruka hem pouka sarinenge amenge. I cel taro Ramazani tano te dobina amen takvalukoja. So i cel taro to namazi? Obožavine Allahe. Kotar ka džane deka to namazi primimo? Ili ka phen samo Allah kabuli, hem gotovo, primimo to namazi. Kotar džanea deka kabuli to namazi? Phenela o Allah subhanehu ve teala: "Inna salate tenha anil fahšai vel munker." O namazi cidela tut taro lošnipe hem taro odvratna bukja. Pa to namazi ako na cidingja tut taro lošna hem odvratna bukja, onda kobor tano primimo to namazi. I cel Ramazaneskiri, kotar ka džane tu ko kraj akana dali mo Ramazani tano primimo. Dikh korkori tu, dali isi tu promena akana ko akava Ramazani. Soske vakerava tumenge, akana siem veke ekvaš taro Ramazani, phralalen. Ako nane tu nisi promena, od avdive, od akana momenti, samo so šunljan, tari akaja momenti tu ka promenine tu, inšallah. Ako nane nisi promena tute, pre to Ramazani, hem akana, onda nešto nane u redu. Savi promena? Ako tu, mo phral, samo cidea tut taro hajbe hem piba, Na džaja ki džamija. Hem pre ti Ramazan da na gelan ki džamija. So isi promena ki tute osven so muklan o hajbe hem o piba? Promenin. Neko phenela, valla, teravija harička umorno. Ka džav jekh dive, trin dive nane te džav. Mo phral, koga isi tu teravija? Pak. Čak javer berš. Dobro li tuke pharo te opstojne, istrajno te ove ko teravije? Ama uzo teravije, buti tano pomanglo ko Allahi ti kere o farzi. Ako sian slobodno te ave ki džamija, sian khere, na sian ki buti, ma kldin o namazi, o farzi khere. Promenin, ako khere, ako pre to Ramazani kldinea sine to farzi khere, akana Ramazaneske, dža o farzi hem kldin le ki džamija, o podne, o saba, ikindija, o akšami, kldin le ki džamija. Promeni nešto, promeni nešto te dikhe kaj isi tute razlika. Te džane kaj samo agjaar ka osetine dali to Ramazani tano primimo, to Ramazani nane primimo. Ako promeningjan ki tute, hem barilo takvaluko, onda ispolningjan o kuransko ajeti kova so Allah phenela, Allah subhanahu ve teala vakerela ano Kur'ani: Kutiba alejkumu sijamu, kema kutiba alellezine min kablikum, leallekum tettekun. Propišimo tumenge o postiba, sar so sine propišimo kolenge angleder tumende, da bi ovena bogobojazna. I cele Ramazaneskiri bogobojazno. Takvaluko. Ako to takvaluko sine tikno, ko masek Ramazani barilo, phen elhamdulillah, zahvalin Allaheske, hem produžin panda poveše te bajron. Ama ako to takvaluko angleder o Ramazani sine donegde, ama akana ko Ramazani panda poveše tiknilo, onda puč tut soj o problemi te Ramazane. Soj tano problemi te Ramazane. Soske Ramazani mora te ovel amenge jekh primeri te bi amen amaro takvaluko, amari bogobojaznost ko Allah subhanahu ve teala te bajrol. Kaj tani cel taro tiro Ramazani? Džan mo phral deka Ramazani postinea, Ramazani postinea samo jekhe sebepe. Te bi dostignini bogobojaznost, hem deka normalno deka Allah subhanahu ve teala naredingja tuke. Ama i cel taro to Ramazani tano te ove takvalija. Ne ništa aver osven takva. Te ove takvalija. Doleske iskoristin te bajrare to takvaluko, to ibadeti prema Allahi subhanahu ve teala. Ako sian tu akana pre to iftari već, soske ko nekola thana akana šaj tano pre to iftari. Ker dova angleder te nastupinel o iftari. I dova na odbinela pe. Sian postači, postinea. Ker dova, ti dova na odbinela pe. Pa mo phral, koga ka ovel te aver prilika ma te odbinel pe ti dova? Osven maškar ezani, kameti, keda putuinea, keda perela bršim. Em plus postači, dok postinela. Ti dova na odbingjola. Pa sigurno isi tu nesej potreba ili nane tu nesej potreba taro Allah. Ako tu na kerea dova ko Allah, onda tut nane tu potreba li taro Allah. Ili na džanea so te rode lestar. Hem tikno hem baro rodela pe sa taro Allah. Hem dovoljno si amen gunahija bare sar planina. Pa vazde te vasta hem rode oprost taro Allah subhanahu ve teala. Ko svako namazi, vazde te vasta. Maškar ezani hem ikameti. Hem plus hem postači. Duj sebepija ti dova ma te odbinel pe. Ker dova, subhanallah. Ker dova tuke, Allah te oprostinel. Ker dova, Allah te uputinel te familija. Isi tut familija, sigurno ili neko ki familija so nane uputimo. Ker leske dova, Allah te uputinel le. Zar tu na mangea odole persone te dikhe le ko dženeti ili mangea samo dženeti tuke, te phen na tu. Mangea na valjani dženeti. Samo mangea dženeti, javereske nikaske. Ker, subhanallah, vazde te vasta, ker dova. Allah te uputinel akale, Allah te uputinel okole. Rod Allah te zacvrstinel tu ko Allaheskoro drom. Phen ti muka, ako isi tu muka, phen: Ja Rab, si ma muka. Isi tut nesi belaja, musibeti. Vaker Allaheske ti gajla so isi tu la. Ma ladža te kere Allahea lafi. Odova bararela to takvaluko ko Ramazani. O Ramazani nane samo masek družibaskoro. Ov tano e masek osamnibaskoro Allahea subhanehu ve teala. Osamnin to Allahe ki ti dova. Ne mora te šunel tu niko so kerea dova. Vaze te vastem, ker dova Allaheske. Phen sa so isi tu, sa muka, so mučinela tu. Phen leske: Ja Rab, našti te ovav ustrajno ko to dini. Pomožin ma te zacvrstinav ma ko to dini. Phen celo muka so isi tut, ma ladža taro Allah. O Allah mangela e robo kova so vazdela pe vasta leske. Ki aver predaja phenela: Allahi holjanela upro robo kova so na vazdela pe vasta, na rodela taro Allah. Ki aver predaja phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O Allahi ladžala te mukel čuče vasta okoleskere so vazdela pe vasta hem kerela dova ko Allah subhanehu ve teala. So adžikerea, mo phral? Ker dova, hem osamnin tut e Allahea, vaker ti muka Allaheske. Vaker Allah te uputinel te familija. Rode taro Allah subhanehu ve teala te kerel te čhaven te oven poslušna tuke. But taro dada žalinena pe. Mo čhavo na šunela ma. Na mangela te šunel. Kergjan li dova Allah te kerel le poslušno e Allaheske hem te ovel poslušno tuke? Kergjan li dova to čhavo te ovel taro okola so ka obavinen namazi, sar so kergja o Ibrahim? Phengja: Rabbi džalni mukime salati ve min zurrijeti. O Allah, ker ma te ovav me taro odola so ka kerav namazi, hem mo pokolenie pali mande. Pejgamberija na ladžandile te keren dova. Ker hem tu da be, mo phral, dova. Ma zabranin tu tari dova. Koga ka osamnine tu Allahea, ka osetine tu paše Allahea, o Allah ka mukhel tuke sekina, smirenost ki tute. Beš hem vaker sa so isi tu muka Allaheske. Vaker so mučini tu Allaheske. Phen so falinela tuke. Sahabija, ako na sine len lon, lon sine rodena prvo taro Allah, posle džana rodena sebepi te bi len odova lon. Prvo Allaheske žalinena pe ine. Ama rodi tano te obratina amen ko Allah subhanehu ve teala. To čhavo nasvalo, ili koj tari ki ti familija nasvale, to dat nasvalo, koj bilo nasvalo. Angleder te dža te rodo sebepi te bi lečine le. Vazde te vasta, postadži sian. O Allah izlekuin le. O Allah, ako tu izlekungjan le, nane koj ka nasvakerel le, ako tu mukhle le nasvalo, nane koj te izlekuinel le, ja Rabbi. Ker dova. Odova bararela to takvaluko ko Allahi, ti povezanost. Kava i cel e Ramazaneskiri, tu te ove povezimo Allahea. Em odoleske i dova e postačeskiri na odbinela pe. Slučajno? Na, mo phral, ne slučajno. O Allahi mangela. O Allahi mangela preku ti dova te povezine tut e Allahea subhanehu ve teala. Odova te agjaar bararela pe to takvaluko, ti bogobojaznost. Em odoleske o Allahi mukhlja e postačeskiri dova ma te odbinel pe. Sebepi so Allah subhanehu ve teala dok sian postači mangela te ovel ki veza tuja. Ma prekinin i veza Allahea, na kerindoj dova. Namesto te kere muhabeti ki džamija palal, ka džaja ko namazi. Namesto te šaline tut em te asa, dengja pe lo ezani, kldin taro propišimo so isi tut, palo dova. Angleder veke te del ikameti, mo phral, vazde te vasta. Ker dova Allaheske subhanehu ve teala. Soske na koristine odova momenti? Tu sian postači, ti dova na odbinela pe. Em plus sian maškar ezani em ikameti. Duj sebepi ma te odbinel pe ti dova. Ama dok sian postači, ked ka vazde te vasta, ti dova na odbinela pe. Prvo tano agjaar ka dobližine tu Allaheske. Agjaar bararela pe to takvaluko. Kaja da tani cel e Ramazaneskiri, tu te ove povezimo Allahea. Dujto tano, mo phral, o namazi tani veza te Gospodarea. Ne te dža te na vlegujna ko dova manuš so postinela, so na kldinela. Hič na valjani te spomina dova. Hič, vala, ma te spomina dova. Dobližin tu te Allaheja subhanehu ve teala namaze. Dobližin tu dži ko to Allah subhanehu ve teala. Kerindoj namaze. Savo takvaluko bi namazeskoro. Sar ka dobližine tu Allaheske. Sar ka sikave Allaheskoro ekipa. A nane tu namazi. Soske o prva lafija ko ezan tani Allahu Ekber, pučlan tu li nekad? Soske Allahu Ekber počminela? Allahu Ekber. O Allahi tano pobaro, na najbaro. Ekber avela ki sporedno forma. Na avela ko odoja forma te phenel pe deka tano najbaro. Allahi tano pobaro. Ene ekberu minke, me sum pobaro tutar. Keda me mangava te sporedina man, nekasa koristinava kava lafi. Ene ekberu mink, me sum pobaro tutar. Ekber, Allahi tano pobaro taro odoja buti so kerela ko momenti. Allahi tano pobaro taro sa so sian zafatimo ko dova momenti. Allahi isi le poveke hako ko dova momenti nego sa ostalo javera. Odazivin tut. Ako pre to Ramazani na sine tu pandž vakti, trudin tut te ovel tu pandž vakti. Ako našti ki džamija, onda khere, onda astar jekh namazi, duj ki džamija. Ama ma muk bi namazeskoro. Khere, khere. Bitno kldin to namazi. Ako pre to Ramazani na kldinea sine pandž vakti, interesin tut te kldine o pandž vakti namazi. Akava bararela to takvaluko, em akava tano i poruka e Ramazaneskiri. Te ove takvalija prema Allah. Soske džanea deka ka kere sabari e namazeske, ama dženeti bi namazeskoro nane. Ma selekekum fi sekar. So angja tumen ko džehenemi? Kalu lem neku minel musallin. Na sem sine otar okola so namazi kerena. Mangea dženeti? Ker sabari, mo phral. Vallahi phare, me hajloava tut. Vallahi me hajloava tut kaj tuke phare. Buti, umor. Vallahi ker sabari. Allaheske ko anav ker sabari. Obavin svako namaz. Allah zar na dikhela tu ki ti muka misline? Zar Allah na dikhela kobor tuke phare? Vallahi Allah dikhela kobor tuke phare. Ama odoleske so poviše trudinena pe, so pobare muke, pobari deredža ko dženeti. Tut samo te mukaja posle Dženetul Firdaus. A da te šehidija, šehidija denge po životo Allaheske. Pejgamberija, pejgamberija povikunge narodoja, marde, khuvde, povikunge ko islam. Hem le te avera. Odoleske i cel taro Ramazan tut te ove bogobojazno, a na te ove bokhalo hem žedno. I cel e Ramazaneskiri te ove bogobojazno. I odalečenost li taro Kurani. Ako sine tut pre to Ramazani, ma dozvolin ko akava Ramazani te ovel tut doborom bari odalečenost taro Allaheskoro kelami. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. O masek e Ramazaneskoro tano objavimo Kurani. Ko masek e Ramazaneskoro tano objavimo Kurani. هدى للناس, uputa e manušenge. وبينات, dokaz. بينات. Kova tano, sar phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, القرآن حجة لك وعليك. O Kurani tano dokazi tuke ili protiv tuke. Odova Kurani so isi tu akana ki polica khere. Em so dikhela tut non stop, a tu na dikhea le leste. Odova Kurani ka ovel tuke dokazi tuke ili protiv tuke ko sudno dive. والفرقان tano. Razdvojnela o čačipe taro nečačipa. Objavimo Kurani ko akava masek. tu nane tut nisavo kontakt e Kuranea, pušno opral. Soske? Soske me cidava ma taro Kurani? Na džanava arapski. Zar nae prevodea Kuranija? Isi. Tefsiri nae Kuraneskoro? Isi. Soske na mangea te družine tu Kurane? So tano odova so sprečinela tut taro odova te cide tu taro, ma te čitine o Kurani? So sprečinela tut? Soske ki džamija, palo namazi, soske te ovel doborom aktivno o obično lafi keriba, nego te ovel aktivno te kheden pe opraljako krugo, hem sarine po jekh ajeti te čitinen, hem agjaar te oživino pe Allaheskoro kher e Kurane, soske? Zar ako me bešlum hem phengjum nesi slučka, so ka sakerav sarine, hem agjaar ka avel o vakti kindijakoro, so dobingjum me? Ka dobinav nagrada so družisalilem, so asandilem sadaka. Ama so gubinav? Gubinav but, baši svako bukva 20 sevapija, 10 bukve 200. 100 bukve 2000. Tumen džanena pošukar matematika, ma te na vlegujnav ki matematika. Kobor šaj bukve te ovel jekh strana, puč tu. E, upravo. Ki poruka e Ramazaneskiri. Nakhla ekvaš, ma dozvolin panda ekvaš te nakhel agjaar. Akana pusavena mi o palune 10 rakja. Ma te našava akaja prilika, vallahi. I cel taro amaro Ramazani tano te ova bogobojazna. Em ništa javer. Amaro bokhalipa, amaro žednoba, amaro cidibe taro strastija, tano samo jekh dokazi deka amen šaj protiv amaro nefsi. Deka šaj kera sabri. Sar so kera sabri dži ko iftari, šaj kera sabri em dži ko meriba. Deka siem jaka, samo šejtani daravela amen slabostea. A siem jaka. Dokažinaja ko Ramazani odova. Doleske, zgolemin ti bogobojaznost Ramazaneske, em keda ka avel o Bajrami, inšallah, te osetine deka tano stvarno Bajrami. Zgolemin ti bogobojaznost. Zgolemin to nafile namazi. Zgolemin ti sadaka. Zgolemin te šukar bukja. Zgolemin to čitiba Kur'ani. Ov sebepi. Ako jekh phral džanea deka džanela te čitinel Kur'ani, vallahi ov sebepi, vikin le. Phral, tajsa slobodno sian ko pladne, oje. Hajde, inšallah, ka kldina o pladne, pa ka beša ki džami, inšallah, ka la Kur'ani em ka čitina aminge. Tu ov odova sebepi. Em namesto te dobine jekhe bukvake 20, ka dobine 40. Em leskere da 20 bizo te kratrnen pe lestar. Trgovija, ama na dunjalučko, ahiretsko trgovija. Amen mangaja i trgovija dunjakiri. Ve ehallallahu bej'a ve harrame riba. Allah dozvolingja tumenge trgovija, zabrangja tumenge kamata. Amen mangaja i trgovija dunjakiri. Ama hajde akava masek hari te keri trgovija ahireteskiri. Eke gja preku akala delija, subhanallah, so ka kera len, ka dobina nagrada. Vikin te amale ki teravija, ki jacija, ki teravija. Svako sevapi so ka lel ov da, em tu da ka le, bizo te kratinel pe lestar. Bizo te kratinel pe lestar. Tu li ovea sebepi ke šukaripaske, thavdena tuke sevapija. Ki gjaar trgovija kere. Ama ka trgovija ahireteski. Akaja o riznice taro Allaheskoro barvalipa ko akava masek. So šaj te kede, bujrum. Doleske amaro i tano te bajrara o takvaluko ko akava masek. Nakhle ekvaš, akana so ka avel akava ekvaš. Ako isi amen ibadeti, elhamdulillah, ka zgolemina amaro ibadeti. Ako nane amen dovolno ibadeti akala 15 dive, akala 15 dive so ka aven, ili 14, Allahu alem, dali ko 21 ili 30. Full. Full ko ibadeti. Sebepi, keda ka ovel o Bajrami te phena, ja, me pred o Ramazani sijum sine katastrofa manuš, ama elhamdulillah o Ramazani promeningja ma ko jekh but šukar manuš. Ki smisla prema Allahi subhanahu ve teala. E togaš ka džane deka uspengjan, hem deka to Ramazani isi le plodija. Ma muk to Ramazani te nakhel agjaar. Džanea soske? Soske na mangava te ove tari akaja dova so kergja la o pejgamber alejhi selam. Phengja o pejgamber alejhi salatu ve selam, koga uklingja ki hutba te kerel e manušenge, ki prvo skala koga uklingja, phengja amin. Ki dujto skala phengja amin. Ki trito skala phengja amin. Pučile le o sahabe: Ja Resulallah, soske phengjan amin? Phenela: Alo Džibril, hem kergja dova, hem me kergjum amin ki leskiri dova. Jekh taro odola trin dove, džanea so sine, mo phral? Jekh taro odola trin sine prokleto. Dur taro Allaheskoro rahmeti. Dur taro Allaheskoro rahmeti. Neka ovel okova so doživinela o Ramazani, o Ramazani nane sebepi te duron lestar o gjunahija. Te oprostinel pe leske o gjunahi. Me vallahi na mangava te ova tari akaja dova. Allah neka arakhel. Koj kergja dova? O Džibril. Koj phengja amin? O Resuli alejhi salatu ve selam. O najšukar meleko, hem o najšukar taro pejgamberija, kergja jekh dova. Hem tu te ove delo akale dovakoro, tu te arakhljove ki akaja dova, na daraja. Te doživine o Ramazani, a o Ramazani ma te ovel sebepi te oprostinel tuke o Allahi, a baši sebepi tlo Allahi phravgja o dženetsko udara, phanle o džehenemsko udara, phanle e šejtanen, hem pale ma te ovel sebepi o Allah te oprostinel tuke. Ma te ova taro akala. Doleske mora te zgolemina amari takva. Akale inšallah hem ka završinav. Phenela o pejgamberi alejhi salatu ve selam: O posti hem o Kur'ani ka oven šefatčije ko sudno dive. O posti ka vakerel: Allah, cidingjum le taro hajba hem pibe hem strastija. Pa dozvolin mange te ovav leske šefatčija, posredniko. O Kur'ani ka vakerel: O Allah, cidingjum le rakjate taro sojba. Mangaja te sova amenge. Hajde akava masek hari pohari te sova, šaj? Namesto te sova 10 sati, hajde ka sova 7 sati, šaj? O Allah, cidingjum le taro sojba, te bi te čitinel ma, dozvolin mange te ovav šefatčije, pa Allah ka dozvolinel tuke te oven tuke šefatčije. A o Kur'ani sar šefati ovela tuke? Te bi oprostinel tuke o Allah ko sudno dive. Sar so phenela baši sure Mulk o pejgamberi alejhi salatu ve selam: من القرآن 30 آية شفعت رجل حتى غفر له. Taro Kur'ani isi 30 ajetija, kova so ka oven šefatčije manušeske, sa dži ked o Allahi nae te oprostinel leske. A mangea te ol tut šefatčije? O posti hem o Kur'ani. O posti diveskoro, Kur'ani rakjate. Kratin hari taro to sojbe, zgolemin to takvaluko. Ma bistre Allahe ki dova, kldin to namazi. De taro sadaka kobor sian ki mogućnost. Ako na sian, to asajbe sadaka, to šužo lafi sadaka. Ama zgolemin to takvaluko ko akava resto so ačhilo amen taro masek Ramadan. Molinava Allahe subhanahu ve teala te kerel amen taro okola kola so ka doživina o Ramazani, hem ka ispratina akava Ramazani imanea, ja Erhamer Rahimin. Molinava Allahe subhanahu ve teala te kerel amen taro okola kola so o Ramazani ka ovel sebepi oprostime gjunahencar te ova. Kera dova ko Allah subhanahu ve teala, o nasvale maškar amende. Allah so posig sastipe neka del olen. Molina Allah subhanahu ve teala o borčlije maškar amende, so posig pe borčija te iranen. Molina Allah subhanahu ve teala okola kola so tane ko drom, so posig ko Allah subhanahu ve teala, ano kolengere khera neka iranen olen. Molina Allah subhanahu ve teala okola so tane iskušime čorolipaja, o Allahi neka del olen barvalipa. Molina Allah subhanahu ve teala sa okola kola so tane ko bari iskušenje, Allahi lokjaripa neka del olenge, hem sar so Allah subhanahu ve teala ko akava live kedingja amen. Molina Allah subhanahu ve teala ko Dženetul Firdaus, agjaar neka kedel amen, hem ki amari halka neka ovel o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin. Allah te nagradinel tumen so sine amencar dži o kraj.